tongmani sabono twi phaina. Ayang phaigala satrai duk twi phaide. Nwsla sabono twi phaikha naide. Babu, nwng bai chini kwpal chasukha bwle. Sikala to tei nwng saboni bwrwi bwsano twi phai. Nono lekha pora pori di hinwi rohorma ba nini obo duita samo. Rang puisa nokni san sanwi. Ba mwchang lai suka. Nwng ba bo bwrwino twi phaikhe. Mo se mwchang jak kho nwng khai. O nwsla tongmung no nwng mo se mwchang jak kho. Bono omtwi de wngdi hinwi sa. Ei, nokhoni, nokhoni, nwng hai bwsa ani nogo ya. Ani dogolamni nokhoni, nokhoni. Bo kwpal se chasio, chini kwpal se chasio bo. Ei, bwrwi nwng lasiliya da, buini bwsa bwtwi no kubulnani. Nwng nukhung khai chanai bwrwi ya nwng. Nini nwsai se nwng khibi kai phaimano hwnkhe ani bwsano, bwsa siklano bo nwng khibi phaimanai. Nono le ani nogo jaga riya. Nono to se tongya ani nogo. Oi, thani, thani, norok, ani nogo ya. Ani nogo jaga rimaya nokno. Thani, thani. Wngdi khe, nwng o bwrwino khibi maya sa nono nogo daya. Bwsa chwla masa susuro nwng obo de kwpal chasuka nwng chini kwpal chasuka. Biko, nwng bo sabla chani ma bo gosi hinwi, tabuk nogo si tisaliya. Tabuk chwng boro thangnai, boro tongnai, boro chanai. Ari, aswk kes kes tang di. Obo haino thik wng thang anw, koyek din khai. Kwtal kwtal ba jolai tongo ta. Olo haino borok ma ringnai chwngno. Tabuk o bara thang tongwi lainai. Ani baro tei tang khainani. Nwng se o nini mani pension mana himla sa. Abono dati nini dara no sawi ready khai ridi sadi. Abo hai phano chai tonglai anw. Kosto mosto phari. Ei, Biso, bathakla. Tamsa bo mwkhang kosom. Tabuk ba machine kaham manjak, mwkhang bachanai se tongna nango, tongthotok khaiye. Agini se jo machine hamya hinwi nwng yakari o. Taklai machine kaham mankha na bwla? Tamo nwng bana nuk khaino lama ka kasawi athar pathar kok sai tong. Nwng da nahara muchung. Ang ba ma khai nahanai no. Abo bo de machine hamya. Ang bai phaidi hinkai. Ang khe hor bai sak bai gari chalok mano. Hopung sapung no yapha khorok lai tong ano. Buji kha da nwng? Ang bai khe nwng se ma chen nai. That bihiya, nwng bai kok sai tong. Oho. Nwng kaham hinkai tamni bagwi aswk machine mang paltai tong kha sa? Ani lo machine kaisa no kaisa ko. Ang pa paltai ya. Nwng hai ya ang. Bwkha choncholota. Omo ya khe omo ya khe omo paltaini jat. O bai. Bai. O sabo. Mwnai bwsarok se bwla. Hapai di. O bai habliya. Kumui nogo tong hwno. No kwrwi. Tam bahai ba. Ano sadi. Ani kumui phaikha hwnkhe sawano. O bai. Ang ayang para thangchinai chong ta. Hwnkhe amon thana swkang. Abono ani apukurok tongmani. Abo buino rima saiba norokno ri kwlangani chongmani da je chukti norok bo ano amchubai rohor di hinwi. Ang kumuino sanai hinwi phaimani abono. Hai, tamo ma kok sa nang omo? Aswk kosto khe aji laimani. Tabuk obo hai khe norok phalwi kwlang thang khe ulo tei aji de manphino ba. Hai tak jaga jumi dam. Jaga jumi tong hwn tang phaina bai. Ani ba logi song se kwrwi kha. O para khe o se kwrwi kha hinmani hai. Abono je tongmani jotono ang phalwi agoi. Ang para thangsinai chongo ta. Ang bagwi buino rima saiba norok no narak di hinwi ang kumuino sana phaimani bai. Hingke amo salai di kumui bai. Da ho nini kumui phaikhe salai nai ano. Ang nai tei tamo khaisina hwno. Lachi suko ang norokno se mwkhang pailiya. Hingke bai aswkno kok ang dati salai amano janok di tei dati no. Ang bai ang thanani. Hai wansukjak ba. Abo rang rok kisa se mani thangkha hingke ba chao ta. To himga bai do. O yang se. Tamo? Mwnai bwthai rok. Borok para ni thang sina pho. Borokni pukur rok kheto rok phal kwlang sina hinwi sao. Hingke chwng narwk hinwi sao ta. Nang nono swngnai gana hinwi sa ta. Abo tamo ano swngna nango hai da? Bwswk hinwi se nwng swngna narwkna nang ble? Ha? Amtwi kaham kono khai nwng sana bwler nai. Bwtwi khe jaga no ajinani. Ang khe abo se wansuk tongo. Buini no yapha bwtwi khe tunani. Abo se ani khe sal phaikhe hor phaikhe ani khe chinta. Nwng khe abono se tak seplena nai tongo ano swngna nang tei phu. Tamoni tei ano swngna nang ba? Yago se rang ri kwrwi hinkhe ba, boro sarangna sangkhe phatsa i hinwi. Nono ma swngnai ta. Oborok ki ano swngna nang hai da? Nwng buka sle buka. Nwng no bwsai no paiglak, nini a bwsai no paiglak, abo khe chalu. Bo khe hai khe sai tong tiro. Nono swngkhe bo chaya, swngya khe bo chaya. Tong jala sing su nwng bai, holong kesin toktwi hai. Norok atini wngnai. O jago jomi ki ang chana bagwi diba, ang sai chana bagwi da. Norok ni bagwi se ang baji ble ha. Bo khe holong busini toktwi sing sai tong diba. Tamo Torun hwnma de wngkha. Eh, Bathakala. Tamo ano da hin? Nwng Torun hwnmani? Bai, ang no, tamba. Nwng bo lachina rwngliya de, ha? Nwng bahai khe buini nukhung mairang kaham khai chalai tongma jaga o, nwng bahai khe hor phwnang kha. Tei nini bagwi bwrwi sikla kwrwi khe de o ha o? Ha? Nwng ba cherai siko bwle pori si tongo. Nwng bahai khe buini bihikno khe hamjakna rwngkha hwno, nwng lachiliya de? Nwng pap nangwi bwle pap. Sal bwswkni nwng hamjakmani. Ulo khai naido, teisa kaklai huilai wngkha hwnkhe naido. Bai, ano simi chaya ta hindi. Nahanok jono bo thik khaidi. Nahanok jok wngya khe ang wngmani diba? O ma, bapre. Mwkhang si tise kok sai tong bwle, lachina re rwngya. Ani bahno jwk temon nwng bo thik omo haino. Hek bai hek hwnkhe mwnam hek ma khwnaya diba. Musuk dol rok. O kumui song ba tamo khobor rok riliya tini bai. 3-4 din kai tong kha le. Ang bo dati thangwi thang paina hin chongma borok swngliya. Hamtha sono se saini ma nai sini bwle. Aro thama chao. Abo oro no saini gana. Mo tini ni kai tham le. Ui khobor khai dati na habui na nang 12ta kaya samno. O dara. Biyan thal nai sanro. O buini panda o thangna hini ongkhorlai mata. Ang nongro kam nangwi kisa hablangna hin tongmani. Tamo kam nang bo? O dara, ang khan para kwcham thangse hin chongmani ta. Hwnkhe am bagwi ani ban khorsa, hwnkhe jaga kisa tongmano, amo ri kwlangna hin chongmani. O swkango kumui bai songro thangwi bono sajak narak khe narak di hinwi. Amo se khobor se riliya, tini iko 3-4 din lai tongkha, ang dati thana nango ba. Ang norok khe narak se ri hwnma se. Swkang borokno de nwng sana manjak, chwngno nukya da? Chwng se okra tongwi tongo. Nini theka phuru hwnkhe chwngno se phai sapaina bwlwi na. Jaga jobi narwkna phuru hwnkhe borokno se swkang thangwi sao bo. Hai. No khe tamni jaga jomi aswk kosto khe ajimani no phalwi kwlangna naikhe bo boirok. Ang hini tang khaisina dara oro tongwi ba. Ani logi song se kwrwi je bai tangwi ajimani se bo se kwrwi kha hwnkhe ang tongwi tang khaina ba abono amo ri kwlang sinai chongmani. Ang para thangwi tongwi sina. Nok bwswk khe phano nai ba o jaga no nwngle? Basui bisi ya, 1-1.5 lakh swngma hwnkhe no wngano ani bagwi to. Tei kisa se khagwi maya diba, nwngbo emergency se hwnkhe. Chini rang da tongbo tabuk narwknani. Amo nini wanai to, o wak masa tongmano, amono tuktharwi phano ma phalnai. Acha basui ang dati thana nango norok, mankha hwnkhe khwna rok ri ridi, hwnkhe narwk ridi. Aw, hwnkhe khwna phaidi, chwng mayango buini panda dati thangwi swlapna nango. Ni hwnkhe. Phaidi. O cherai nogo se kwrwi bwlasa bo, boro thang. O kisa malaini phaimale bo. Ei, Bathakla. Bor thang phaisa nwng? Ba, suit bai, boot bai, kamchwlwi kwtal bai, gori bai, nwng ba poriborton wng thangkha ble? Ta jaga phalwi de, pukur phalwi de, aswk poriborton wngma kwlai kha? Bwrwi bai machine kwrwi hwnwi Kagwi rijagwi takhai tamo tei kaisa bwrwi de naituk tongkha tamo nwng ba? O kumuni nama tam kok sa, bengai ma hai ama tam kok. Tam kam nang phai bano, tamo kang nang ma sa sadi. Biyang biyang kok tam sai tong bano. Biyang biyang siko, nini to ekdom tomung chaya. Nwng ba nini pukur bai jaga ba ano se phalnani ba, tamni bagwi nwng tei kaisa borokno riri ba? Ha? Nini pukurno narwkna hwnwi ang le loan nahaka. A loan tak sab sunai. Nwng bai khe ano saya kwrwi abo phatsa buino riri ba? A loan tabuk sab sunai. Nwng do sunai. Amang no saiman ba. Nono ba ang jora rikha bwle 2-3 din nasingkha. Nono tamo 2 din, 3-4 din nasingkha. Nwng se khobor ya hwnkhe. Tamo khobor ya. Hwnkhe rang sinang tongo hwnkhe ba ang ba riri kha ta. Ang dara songno riri kha ta. Tamo dara khobor to rina nang bwle ano. O, nwng thang bai se kok pai lai khana bwle. 3 din bo nwng ano nasing mai ang nono kisa se nasing di sakha bwle. Ang kok pai hile nwng jora somoi rikha ang nang phuru se mai ang tang rina sono no. Nwng ba joban kwrwi borok se bwle. Nwng langka le nini bwrwi bai kagwi rijak ya. Nini machine kwrwi himani kwbo kwrwi na nini bwrwi thing sao. Khugo phaiwi na haino sama bai wngya bwswk kumui. Ang mo sijak rok nini choritro bwtwi. Age nijeno pali sui nai gadi. Jaira. Ang nungya kok. Tamo aswk phone bai mang nwng? Ha? Sobi text khai phunuk la? Tamo nwng bor naina naina. Phunuk di. Tam nangjak tong nwng oro, ang jespa nang tongano ha? Ang reel sinai ble. Oh, nwng ang tong twi se nwng tei masa bwrwi sikla bai text khai tongo na? Hingke ni ang tang twi phaisa. Ang text phano khai tongano, khai phano tongano. Nwng tam nangjak oro. Nainai khe thang pai di. Oh, nwng tabuk khe ang twi phaio kok sao na? Ang nini bagwi se belai ang chwla no yakar phaio. Nwng tabuk khe mo hai kok sai tong? Oh, ang nono jobordosti tubo, he? Nwng se nini chwla bai kap lasa. Thapar kungsa rwo no, ta khe mo hai kok sai tong? Nwng sana idea ri bwla ang chwla no kak di hinwi. Bichar rogo machine kwrwi hinwi sadi hinwi samala nwng. Ni kok to se ma sabla ang. O ma, tamsa bo aswk. Nwng ano thapra rinani? Ang sikla, bwrwi sikla kwbangma mankha mung, sai mankha da? Nini bagwi se ang tabuk nogo bo ma habya, ma song kutugwi tongo. Tamo, nwng dani bagwi nogo ma habya? Nwng swkang sini uansukya da? Nwng buini bihikno nakhai nogo ma hablai hinwi? Aphuru uansuk maya da nwng? Obo khan da dos. O ma, nwng aswk de peret. Ang nono atwi hinwi sai mankha khe naharok lakha mung bwle. Nwng ani sikla jibon ses khai khibika. Oi thani thani, nokol langdi. Tamo sa su soijano hwno. O, ani bagwi de nini sikla jibon nosto? Swkang se uansukna rwngya da? Agi khe hor hor khe ang nogo phaiwi nijini sak motok hamrina bagwi ang nogo laiso laiso. O, tabuk khe nwng ano hamya nukha ta? Nono nai nai ano. O bwrwi, batha kha de. Tamo? Tam bwrwi bwrwi, halo kwrwi da? Bwrwi no bwrwi hiya khai, tam hina sa, chwla de hinani. Kok tongo tonga de nwng bai. Tam kok tong nwng ang bai. Sadi phat phat ang nogo thanani. Norok jekhini khini kebeng kebeng mang wngo na, ha? Tam norok ani lama o aswk kebeng hino. Norok ba khi thani swtwi kebeng ma hai si ble? Ang se pukur narwkna hwnwi kok pailaijak. Norok khe bisi rang bangjakha na? Ang narwkna himani no ba norok tangwi narwk ri. Norok ano to thaisa swngna nang ble? Ha? Ani bwrwi no to thaisa swngna nang ble? Bo dahar jwk na ble, nwprang jwk na ble? Norok bisi rang bangjakha na? Norok bisi rang bangjakha. Nok se je khini khini nangjak sung ble. Nok se o jaga no narwk maya khe chwng narwk kha, tamo wngkha ba? Noni rang bai de narwk. Nang naiya je khini khini bihi ya khe bwsai phai phai borok kok bangmani. Nok tam bulai no tong so. Lachiya khaiye. Tak buini jaga nama sak se borok. Takhai banjagwi tongjak bai kha. Lachiya rok goja. O ma, tamo norok ba duniya somogro de amal khaina muchung di. Joto de norok ni bang swnamna muchung bai si. Ha? Tamo se bwrwi te nwng ba se hamre. Nwng hai bwrwi lang nukya kho. O Prabhu yoi. O ma. Nwng bo tamo babo? Nwng nano hai khe sai tong kho. Nokha saka o khukti khibi nai di sabni sago kwlai. Nang naiya, bosa hai khe kok sai tongmale. Sabo amol khai, nak se duniya amol khaina muchujak ble. Nang naiya. Bol hamya, hor soka hwnkhe thapla bangpho. Nwng bai kok sai bo kok bang norok bai gyan kwrwi rok. Asli bai mani. Oho. Bo se ulta no hai kai sai tong tina hwnkhe ba. Borokni hamjwk phaitire hai khini, bwsa hai khini, oro hai je khini khini amal khaitire. Chini buaino bo, bo nosto khaita. Abo se bwrwini kese nukya de. Nai kheno. Nwng pukhuro ang bithi rwui a bwthar bai khe ani bumung Songkrai ya. Nai tongdi. O kobor, tamo khaijak kho? Tamo nwng biyang biyang tong saka obo? Ang tamo kha bo tabuk? Do borok se chaya, wngwi phano mankha na. Nwng sur bong logi logi bahai khe chaya wngna muchung hwno. Abo a thwibai glak de ha? Borok se chaya phano a le kun dus khaya na ble? Buini bagwi a warai chong khang khai sagono kwlai nwng saimaya de. Oboni pap nwng manjaknai ble kiriya de nwng kisa phano. Tamo ang pap khaikhe bo tabuk, obo kunu pap hai da? Nini nwtarok chwng bwswk borok chaya nwng saimaya da? Ang pukur narwknai hwnmani se borok narwgwi rwo hwnkhe. Borok khe rang bolaio. Haram datarokno tak bithi rwi a bwthar rwano. Naigrano bong dapot, bong himot. Nwng khe tamo aswk kha nangsa? Ha? O, nwtarok no se takhai kha nang tong sio. Bwsaino khe kam se nangliya. Chari tongnai sabo saima khana bla? Nwng oro ta nangjak de. Abo kuno kha nangma kok diba? Tak pukurni a thwiyano, sabno hinai chwngno hinai ble. Hai je mwkhang naisik malai ang tongo. Tamo nwng khe o lama rogo da ano swngna manjak, ha? Nogo kwchang kwchang salai maya diba? Nwng khe tamo aswk nwtarok chwng bagwi aswk kha nangkha ba, ha? Ang pukuro bithi rwi a bwthar khe nini tamo khoti wngkha, ha? Ang se nom chari tongna ble. Waisa balti bai rithar ma sakha. Himde, chupchap. Bwtwi sanani jaga kwrwi. Waisa na ri rina. Ang se chari tongna ble nono. Hoi, biyang thangkha nwng? Ha? Tamo wngkha? Are ta sasidi. Ba naina thangjagwi, a phurchai tongbaikha thwiwi. Kotor bai chikon bai. O, tam sama koksa? Himla, nai, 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 nwng. Abo tomung nang si. Bwsang se pona phiori mani.